Anna. Já, kæra samkoma, gaman að sjá hvað það vel mætt hér í dag, en það þetta ánægjulegu viðburður. Og ég ætla nú að nota tækifærið eins og ég farin að gera alltaf, ef ég mögulega get, að ekki bara bjóða ykkur velkomin og ég hlakka til að fá að vera með ykkur hér í dag. Heldur líka ég alltaf að segja sömu hlutina og ég ætla að segja bara það oft að bara allir landsmenn séu búin að læra þau. Og á hverju ger ég það? Því að það vantar örlítið upp á það að, og kannski svolítið mikið, að við séum svona vitum á hvaða stað við erum, á hvaða vegferð við erum og búin að vera nokkuð lengi. Og það sem að við erum að gera hér í dag, að það að segja að kynna það hvað Orkusjóður hefur gert núna og mun halda áfram að gera, er mjög stór liður í því. Og reyndar held ég Orkusjóður, sem ætti kannski heita Orkuskiptasjóður, að hann sé besta tæki sem við höfum haft til þess að ná árangri í loftslagsmálum. Og í mínu embætti þá getum við sagt að það sem er kannski mest áberandi er að maður er alltaf eiga við alveg ótrúlega upplýsinga óreiðu og það ekki gott því að það allt í lagi ef að fólk ósammála en það voða vont ef að fólk er ekki að á sama stað þegar við tala um málefnin og það er kannski að nota samlinguna að það verið allavega þó fólk sé ekki sömu blaðsíu þá allavega sé að lesa sömu bókina og ég sé að mér finnst nú svolítið að mér sem þurfum bara að koma fólki á sama bókasafnið þegar maður er svona fylgjast með umræðinni. Og ég ætlaði svona þess að fara þessna í það núna því að ég er með þennan glæsilega hóp hérna og nota tækifærið og fara aðeins yfir hérna nokkra hluti sem ég finnst vera mikilvægir og ég skal lofa að verða ekki hvorki langorðu né lengi. En það er oft spurt hvað eru við að standa í þessu, hvað er í gangi? Við erum aldrei heyrt um þetta. Það var sko allt það sem við erum að gera Íslendingar eins og aðra þjóðir þegar kemur að loftslagsmálum. Það byggir á loftslagssamningi Sameinuðu þjóðanna sem var samþykktur árið 1992. Ég veit eitthvað þið voru að gera, ég var nú bara að leika mér í háskólanum á þeim tíma og þetta er grundvöllur allra okkar skuldbindninga. Síðan fórum við í Kyoto 1 og 2 og ég var nú, það er svo langt síðan að við samþykktum Kyoto 2 að þá var ég ekki, eða samþykktu Kyoto og ég var ekki einu svona komin á þing. En þar voru fyrst bara, getur sagt, vestuveldin eða yðnveldin vegna þess að hinar þjóðirnar í Sameinuðu þjóðir sagði þetta er algjör líkkar vandamál og þið verið að leysa úr því. En það er auðvitað ekki svo, enda þegar að koma Parísarsamningum sem var staðfest 2015, að þá eru allar þjóðir Sameinuðu þjóðirna þar inn. Og þetta gengur allt út af það að ná niður losun. Það er stóra verkefnið og þetta er mjög flóki verkefnið þegar við erum allan heiminn undir og hér hefur verið alls konar umræður skatta og annars slíkt sem við erum undirgangast með það, þetta er ekkert svoleiðis. Kyoto byrjaði strax á því og þegar menn eru að kynna það þá vitnaði sérstaklega til þess að eitt af því sem að liggur til sem er svona fyrirmyndin í því fyrirkomulagi sem að það samkomulag byggist á að það er íslenska aflamarkskerfið og þá annars vegar að fá ríki bara ákveðin kvóta og síðan hefur þetta þróist að fyrirtæki fá ákveðin kvóta. Við höfum hins vegar náð svona markmiðunum með því fram til þessa að binda með skógrækt og landgræðslu en þegar að koma að öðru tímabilinu að þá vorum við ekki vakandi þegar við áttum að vera vakandi og þannig að við sem núna erum að við þurftum að borga þann reikning sem mjög fannst vera og finnst vera algjöri blóðpenningar. Heldum við væri 800 miljónum með bestu upplýsingar, náðum hins vegar að borga, að gera þau upp með 350 miljónum, en við höfum alveg geta nýtt þá fjármunni í það sem við ætlum að gera, það er að rækta hér upp landið og planta trjám sem hefði verið mun betra. Þá kemur að Parísarsamkomulaginu og það eru allar þjóðir, Sameinuðu þjóðirnar sem eru þar inni og aftur að þá er þetta sama markmið að það er að draga sama losun sem er stóra verkefni. Og þar fórum við að við fórum í samfloti við Evrópusambandi og Noregi í að ná okkar markmiðum
og ástæðan fyrir því að við gerum það því það var góð samstæðan það væri okkar hagsmunir og við þurfum og erum skuldbundin til að minnka losun okkar á okkar ábyrðum 40% árið 2030 miðað við árið 2005 og árið 2005 vorum við 300.000 Íslendingar og ferðamenni voru 300.000 þannig að það er svona eina áskorunum hvað það er aukist umfangi hjá okkur og hvað er þá þetta beina ábyrð Íslands og einhver kynir segja var í bjartsýnn allarinn að koma að þessu skilabóðum áleiðis ég bara sé ekki neina aðra leið en þetta er svo sem ekki flókið þetta eru þrjú kerfi sem eru að vinna með það sem þetta næst mér er ETS og þar eru við með ES-ríkjónum og þar eru við með stóriðuna þar eru við með millilandaflugið og þar eru við sömu leiðis með millilandasiglingarnar og af hverju vegna þess að þetta eru þetta fyrirtæki sem eru alþjóðlegri í samkeppni og til dæmis einhvern tíma fór þarna losun í hóku mjög niður í ETS-kerfinu og af hverju var það? Það er vegna þess að váfór á hausinn. Það er ekkert að gera með það hvort það verið flogið mikið eða lítið til Íslands. En hugsunum svo að öll fyrirtæki séu bara á sama stað þegar þau eru að keppa og hvert fyrirtæki fær ákveðin kvóta, séu bóð sjávörðsfyrirtækin okkar fara í þessu. Og ef þau fara vel með kvótan, ef þau komið tæknilausnir sem gera verkefni þau menga minna, þá geta það sjálft kvóta. Ef þau vilja fara hins vegar að menga meira, þá þurfa að kaupa hann. Og síðan fá ríkin ákveðna fjármunni til að fjármagna orkuskiptin og við höfum selt losunaheimildir fyrir 13 miljardar króna í gegnum þetta kerfi. Síðan það sem er fjærst okkur er sömuleiðis í samstarfi við þessu ríki, þar er landnotkun og skógrækt og ég ætla ekki að dvelja neitt þar. Þannig að ég ætla að vekja athygli á og þá er ég að tala svona ákveðna upplýsinga óreiður og það er ekkert út af neinu slæmi, það er bara einfallega fólk fæðist ekki með þessi þekkingu. Við verðum að horfa á það sem er á beina ábyrð Íslands og það er aðal áherslu atriði þegar kemur útdeil í þessum sjóði. Og hvað er þessi beina ábyrð Íslands sem við þurfum að ná skuldbindingum okkar fyrir 2030? Það eru þessi þáttir. Þetta. Stærst eru vegasamgöngunar, við erum með fiskiskipin sem eru stór og stærri hér en annars staðar því að við erum ekki bara stór per einstakling þegar kemur að sjá út, við erum bara stór fiskveiði þjóði eins og við þekkjum. Landbúnaðurinn er einnig mjög stór, urðun úrgangs, þar er bara mikil tækifæri vegna þess að við hefum ekki náð gert mikið þar. Jarðvarmavirkjan eru við svo mögulegis í farvei, vélar og tæki og svo ýmislegt annað. Við stöndum einhvern veginn svona að milli áranna 2021 og 2022 og þetta er á beina ábyrð Íslands að þá erum við nokkurn veginn á pari en þetta er 12% samdráttur frá 2005. Þannig að okkur er að miða áfram og með það sviðsmyndir sem er nýjastar, að þá erum við komið svo niður í 26-7% samdrátt en þurfum að fara í 40% þó að pólitíska markmið sé 55% en skuldbindingin okkur verður í kringum 40%. Það er áhugavert að sjá það hvernig þróunni verið á beinni ábyrð Íslands á milli ára. Það sem er nærmir hérna rauða, það er það sem að við höfum aukist og þið sjáum að þarna hefur aukist mjög þegar kemur að fiskimjölsversmiðum, sömu leiðis rafmagn og húshitun sem að skýtur svolítið skökku við því að ég held að við hittum ekki útlending, við bendum ekki á það að við séum fremst í heimi vegna sem við erum búin að fara í orkuskipti 2 og við erum búin að sjá til þess að húsin okkur annarkvort hittu upp með heitu vatni að rafmagni. En það er eitt staður á landinu, það sem að næstast orkuverið er nærri af stórst og það stæsta, að það er keypt með dísilolju, það er á Vestfjörðum. Í hitti fyrir að voru notaði 200.000 lítrar til þess að knýja það áfram til að búa til rafmagn. Í fyrra 2,1 miljón lítra af dísilolju til að búa til rafmagn. Og það eru auðvitað eitthvað sem er ekki ásættalegt. Vegasamgöngurnar, og það er nú búið að auknum túrismag, er að draga það áleiktun, það er aukast. Og það er alveg ljóst að við náum ekki þeim árangri sem við ætlum nema að bílaleigubílunar verða með því. Og sömulegis er ákveðin aukning í jarðvarmavirkjunum en við ættum að geta náð árangri þar og eru áallanir þar um. Ánægilegt að sjá það að fiskiskipin er að fara niður, FGÖSin og landbúnaðurinn þó að sjá ákveðin mótsögn í því. Það er fyrst og fremst út af fækkun sauðfjár en það eru örugglega ekkit minni binding á því sem við neytum því að við flytjum það bara inn í staðinn þó svo að kjúklingabúnin og svínabúnin að þau sem er lægra kolefnisbúar heldur en sauðfjárræktin. En svo er bara þetta. Hvað gerist ef við náum ekki 40% samdrætti 2030? Það er bara mjög einfalt. Þá þurfum við að kaupa losunaheimildir.
og við erum fyrir löngu búin að skuldbinda okkur til að gera það. Og mér hefur þær upplýsingar sem við höfum bestar að þá þetta svona 1-10 milljarðar á ári sem við þurfum að eyða í því að kaupa losnaheimildir og ef við náum betri árangri og þá getum við selt þær. Og þá það bara spurningin, þetta hægt? Þessi bara mikið velta því fyrir sér og þetta fólk. Og mér finnst ágætt þegar við erum að taka á þessu verkefni sem við erum náð árangri og við þurfum alveg að halda okkur öll við og þess vegna þessi sjóður svona mikilvægt til að styrki ykkur og eitthvað góðu umsagnir að ég held að sé gott að horfa aðeins til foreldra okkar og af okkur á ömmu. Það voru hetjur. Þau breyttu þessu svona. Þegar engin annar var að gera þetta. Þetta kort hérna, þessi slæða hér, hún sýnir grunninn að okkar velmum. Hún bara sýnir það að hérna fórum við mó og kól og olju yfir jarðhita og vassafl. Og við værum í hræðilegum málum ef þessar ákvörðunir hefði verið teknar. En allir telja þetta hafi verið svo auðvelt og einfalt að því að Ísland býr að þessum auðlindir sem við búum yfir. Og verkefni mjög einfalt, það bara að fara síðan taka grá orkuna og fara yfir í grænu. Einfalt og ekki einfalt, þetta er mun einfaldar fyrir okkur heldur en flesta aðra, en þetta sem áður mjög stórt verkefni. Ég nefndi að maður fær ofta að heyra, þetta svo sjálfsagt því með allan að jarðvarma og allt það, en jarðvarma að vísu til allan heim. En þetta var ekkit sjálfsagt og það ágætt að muna söguna. Þetta ekki ekkur borg og þegar við hýtum hér upp húsi með kólum og þannig kólaskýin yfir borginni. Og hér staður Reykjavík sem því öll hafi komið á, fullir ég á þess að þekkja hvað því farið svona alla jafna og ég vil byrja ykkur rétt upp hönd sem að þekki hvaða staður þetta er. Þetta gott hjá okkur en Rotary klúbur Garðabæjar á ennþá metið. Húsi sem fjærst mér, það ennþá til og á því stendur gasstöðin. Og ástæðan fyrir þetta stendur gasstöðin, þetta eina sem eftir að gasstöðinni sem var það sem núna lögreglustöðinu Hverfisgötu. Þetta var hús stöðastjóðs. Og við, með allan hennar jarðvarma, við notum gas til að búi til rafmagn og hita upp húsin okkar. Og var þetta eitthvað eitt eða tvö ár? Nei, þetta var í hálfa öld. Og henni var, hann var hægt að nota henni árið 1959. Þannig að það mjög auðvelt að taka rangar ákvarðanir. Og þó ég nú verið svolítið í pólitík að það var nú ekki í þessum kosningum. Steingrímur J. var ný kosinn á þing, þetta var 1938. Það var brandari, hann var ekki kosinn á þing. Og sélistinni alveg öruglega ekki viðreist, svo það sé alveg sagt. En þarna var kosið það, þetta var slagur okkar sjálfstæðismanna þá, fyrir bæjarstjórnar 1938, kjósið hitaveituna. Og það var auðvitað hinni sem sögðu bent og auglýsa, hvað rugl er þetta? Það fari eitthvað sem hefur ekki verið almennilega prófað, við þekkjum kólið, við þekkjum gasið, en sem betur fyrir var þetta ofan á. Og hugsa ykkur núna, ef við verið í þeirri stöðu þegar Úkraínu stríði kemur og all orka fer upp og við verðum ennþá að knýja húsi með olíu. Og við fórum síðan í seinna og ég man vel ágætlegt í því, ég var nú mjög ungur, þegar menn fórum, þegar voru sett hitaveitun inn í húsi í Böðurskutelli í Borganesi, að það þetta grafi upp allar götur, það var nú heppilegt þá, þetta var allt moldargötur. En ef við þyrftum að fara í gegnum þetta allt saman núna, við færum í orkuskipti 2. Og ástæðan í nefni það, að það var bara um daginn, þá veit ég aðstofa að vara kanslara Þýskalands. Þeir eru að fara í orkuskipti 2. Ég var að benda honum á, sínda honum kort að Þýskalandi með alla hana jarðvarma, því að þú veist ekki háhitaland að háhitasvæði, þá eru svo sannlega jarðvarmi sem geta nýtt. Og hann notaði það að sagði 16 sinni jarðvarma og blaðamannafundurinn sem fóru á eftir. En þau þurfa núna að fara að taka öll þessi hús og breyta hugsanlega mjög mikið innviðum til ef þeir ætla að nýta sér þennan möguleika. Ég er bara að vekja aðdeglega þessu, vegna þess að þegar þetta fólk, hvort sem að það var á fjórða eða fymta áratugnum eða áttunda áratugnum, þá voru við Íslendingar bara mjög fátæk þjóð. Við vorum bara rosalega fátæk þjóð. En með mikinn metnað og menn ætluðu sér að ná efnaðislegu sjálfstæði og sækja fram. Þannig ef að þau gátt þetta, þá var miklu dýrara heldur en við erum eiga við í dag. Ef að þau gátt þetta, þeir sem okkur undakjum, þá getum við þetta líka.
og til þess að hér komin að þetta er ákveðin varð á þeirri leið. Og það eru mjög spennandi hluti framöndan. Ef þið skilja þessa glæru þá er það mjög gott. Ég svona skilja hana svona alveg teipilega en það sem hún á að sína er það sem er bara að fara að gerast núna, ekkert eitthvað á næstu 10 árum, þetta er bara í gangi núna. Að við erum að fara þær leiðir sem að með þeir þjóðir sem berum okkur saman við, að allir geta framleitt orku og selt orku. Dæmi, það er frægur íslenskur handboltaþjálfari í Þýskalandi, hann notar birtuorku, þar sé að sóla, sem er kallað allir að sólaorku, á einbýlishús sitt og þegar hann framleiði meira heldur hann að þarf, að þá gefur hann börnunum sínum sem líka búa í Þýskalandi orku. Nú eru fyrirtæki byrjuð hér, Brimborg annarsvegar og IKEA, þeir eru með birtuorku hér í Reykjavík. Þegar á mestu sóladögunum þá byrjar það framlega orku rétt fyrir klukka 3 á nóttinu og er alveg fram á miðnætti. Þetta er miklu minna á veturna, en svo við lítum á jákvæðu partina þá er svo margt að gerast og uppáhalds fyrirsögnum mín núna er, fólk sem ég sá í slíku tímariti, forget solar panels, rain panels is the new thing, sem er stórkostleg frétt fyrir okkur Íslendinga. En það er hægt að búa til rafmagn og rigningu og reynda líka á myrkrinu líka. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að vera fremstu með að jafningja því að lítið skipti líkamáli. Og ef allir hefðu farið sömu leið og þessi fyrirtæki við gert í 10 ár, að þá gæti höfuðborgarsvæðið verið orku hlutlaust. Ávinningun er gríðalegur vegna þess að, og alveg eins og ávinningur orku skipti 1 og 2 er gríðalegur. Við getum rétt hímynd á okkur ef við ekki farið í þetta, þá værum við ekki með þessa velmögum, við varum ekki svona rík þjóð og það var ekki auðvelt hvorki reka heimilinni fyrirtæki með dýra orkureikninga hér þegar við þurfum virki, að því að við þurfum nú svo sannarlega orkunni að halda. Og það er alveg sama hvar við berum niður. Það mun engin ferðamaður segja. Ég ætla ekki að koma til Íslands að þið standa sig svo vel í loftlagsmálum. Það er bara grænasta flugi til landsins, það eru allir á rafbílum, það eru vottuð hús, þarna, og þeir standa sig algjörlega eru til fyrirmyndar öllum þessum síðum og ná öllum sínum markmiðum. Það mun engi segja það. En það mun margi segja að ég ætla að koma til Íslands út af þessu og ég ætla að sjá það hvernig þeir fara að þessu. Sama með álið af öllu. Það er nú ekki alltaf að tala vel um álið. Það er nú þegar eru áliðnarinn að fá hærra verð fyrir íslenska álið, selja það sem íslenskt ál vegna þess að kolefnisspor er lægra. Sjávarútvegurinn, hann mun ekki tapa á því að vera með lágt kolefnisspor og sjálfbærni í veiðum. Svo mikið er víst. Og það er síðast en ekki síst að það er endalaus eftirspurn og verður endalaus eftirspurn, og ég þarf ekki verið neitt Nostið Damistir sína það, eftir grænu hugviti út um allan heim. Og við byggjum þar á grunni, við vorum ein nokkurn ein þegar að koma að jarðvarmanum í áratugi, settum að stóða jarðvarmaskóla Sameinuðu þjóðanna 1978 því að við vorum með langmestu þekkinguna og nú erum við að fara og þið eru þar fremst meðal jafningja með hugvit á þessu sviði til þess að leysa þennan stóra vanda sem að munu líka þýða mikil tækifæri. En svona í lokin, allra síðast að þá vil ég vekja aðtykla á því sem ég vek alltaf aðtykla á að það er jafnvægi öllu og við þurfum að hugsa þetta í lausnum og jafnvægi vegna að það er raunveruleg verðmæti, ekki bara tilfinning verðmæti fyrir okkur sem er gaman að vera í náttúrunni, það er raunveruleg efnahagsleg verðmæti í ósnortinu náttúr. Og þetta er alla skoðanir kannir svona 90% ferðamanna sem hingað koma, þeir koma út af nefna ósnortna náttúru sem ástæði fyrir því og líffræðileg fjölbreytni er eitthvað sem við þurfum alltaf að huga að. En bara því ég fekk að hitta hennar glæsilega hóp og hófa með ykkur daga þá nota ég tækifæri til þess að taka þessa stóru mynd hér en ég vil bæði nota tækifærið og þakka forustu og stjórn Orkusjós fyrir þeirra vinnu og sömulegis og miklu frekar ykkur sem að hafa verið að sækjum og eru hér að fá útlitað úr sjónum. Við munum halda áfram á þessari vegferð, þetta er forgangsmál þeirra ríkisstjórnar sem núna er við völd og ég vona að verði áfram breið pólitísk sátt um það og ég vil aftur þakka ykkur fyrir ykkar framlag og óska ykkur alls hins besta því að það skipti máli að ykkur gangi vel fyrir okkur öll. Takk.
Já, komið sæl, ég heiti Haraldur Benediktsson og gegni því núna með öðru að vera formaður stjórnar Orkusjóðs ef ég hérna reyna að setja upp aðra glærusýningu. Það virkar ekki starttakinn. Þá geti ég sagt eina sögu á meðan. Hún ekki að Guðlaugur Þór, aldrei eins og vant. Hún að Halldóri Blöndal. Já, búið að redda glærunum þegar ekki að segja söguna. Halldór Blöndal, atorkusamur landbúnaráðherra í gamla daga, vígði nýbyggt hús rannsóknastöðvar landbúnaðarins frá Hvanneyri og heilsaði þar fyrirmönnum landbúnaðarins og ég einhvern veginn hafði slæðist með honum inn í húsið og þegar Halldór var búin að heilsa öllum og snýra hann sér aðstofamanni sínum og spurði hvað húsið þetta og hvað ég að gera hér. Og aðstofamaðurinn sagði honum allt þetta hús. Halldór fór upp og hélt ræðu og það var eins og hann hefði byggt húsið. Og þannig það nú stundum að nú ég í þessu hlutverki hér í dag. Með mér í stjórn Orkusjóðs eru Frans Árnason og Halla Hrund Logadóttir. Starfsmaður okkar Ragnar Ásmundsson sem að því miður gat ekki verið með okkur hér í dag en hann á ráðstefnu og kynna sér orkuskiptalausnir. Nei, við bara segja ykkur undan ofan af Orkusjóði, þá líka eins og ráðherra gerir hér áðan, reyfjum þessa sögu. Orkusjóðu stendur raunverulega á gömlum grunni, hann hefur verið tækist stjórnvalda til þess að leysa fram mikla krafta og við getum séð þá þessar litskrúðugu mynd hver svona hverju þeir kraftar hafa verið og komið okkur á þennan stað sem í dag, allavega styðja við það við séum á þeim stað sem í dag. Þegar að ég beðin að taka Orkusjóði 2018-2019 þá hafði hann sjálfum sér svolítið lokið sínu hlutverki en síðan gerist það að stjórnvöld fara að fullum þunga inn í orkuskipti og loftslagsmál, aðgerði vegna loftslagsmála og þá þetta tækið þarna til staðar en að það má segja þetta sé þriðja kynnslu Orkusjóðs í raun og veru. En megin máli þetta, við erum að vinna raunverulega ennþá að útrýma olíu, við erum enn að fást við það að finna jarðvarma og nýta núna meira lávarma og stýða við slíkverkefni. Við erum að í aðgerðum til þess að spara raforku, nýta hana betur, nota raforkuna þá þar sem að eru verðmætari not fyrir hann, heldur en til beinnar húshitunar svo við tæki dæmi. Og þarna eru verkefnin eins og byrtast ykkur síðan hér og eftir í okkur útlitunum mjög fjölbreytt. Aðeins Orkusjóð frekar, hann hefur tekið þessum breytingum eftir ákveðið var að hafa hann sem þetta verkværi að ráðast í orkuskiptin. Hann að taka í dag eitthvað um 2,5 miljard. Það ekki allt til útlutunar hjá stjórn Orkusjóðs, bara taka það fram. Þannig að við sitjum ekki á svona miklum peningum, heldur sjóðurinn utanum haldum ýmis önnu verkefni á sviði orkuskipta eins og bílalegu bíla, trukkasjóðin og fleiri slík verkefni en það þessi verkefnasjóður sem við ætlum að fjalla hér aðeins í dag. Ég sé mig að mér finnst mikilvægt að þið áttu ykkur á ferlinum sem að þarna þetta kemur ekki bara sig svona fram, þetta grundvallast raunum er allt í stefnu sem að ráðherra þessa málaflokk leggur fyrir Alþingi sem að birtist þá í fjárlögum og síðan í fjármála og í fjármála áætlunum þar leggur ráðherra áherslur á tiltekin verkefni, markmið og mælikvarða og þær eru ræddar í þinginu og enda síðan inn í fjárlögum því að þar raunverulega fjármagn ákveðið sem Orkusjóðu fær til útlutunar. Orkusjóð stjórnin útbýr auglýsingu í samráði við ráðuneytið þar að segja við sem að uppfylla markmiðin sem að þingið hefur rætt og ráðherrann hefur lagt fram. Síðan umsóknarferli, okkar hlutverki síðan að fara yfir umsóknir. Við notum heilmikla greiningavinnu til að fara yfir umsóknir, vísum til faghópa. Við erum bakstykki okkar í okkar starfi, Orkustofnun. Í einstaka tilfellum þurfum við að leita út fyrir Orkustofnun faglega rýni á umsóknum. Við þurfum stundum að kalla eftir nánari gögnum og þegar þessi skilvinda hefur starfað þá eru umsóknir rættar í
stjórn Orkusjóðs og einhverju tilfellum þurfa að vísa til ítarlegri vinnu eða enn ítarlegri greininga því að það ekki alveg einfalt að fara í gegnum öll tæknimálin og við viljum ekki allavega freista þess að láta umsókn falla því að við höfum ekki einfaldlega skilið umsóknina en þetta heilmikið verk. Síðan situm við uppi með það að þurfa að fara í niðurskurð og endar í niðurstu útlutinu því að þetta raun og veru var verkefni okkur í sumar við auglýstum 900 milljónir króna til útlutunar við fáum umsóknir 7 milljarða verkefni og það má eiginlega líka leggja þessa töl út með öðrum hætti það voru sem sagt send inn til Orkusjóðs í sumar umsóknir við verkefni sem voru fjárfestingar upp á rúma 20 milljarða króna sérstaklega í orkuskiptum Íslandin. Hann að gríðulegu þróttur og áhugi á að takast á þetta stóra verkefni en við getum síðan sagt að umsóknir hafi eða getum ekkert síðan sagt umsóknir flokkuðust einhvern veginn með þessum hætti framleiðsla endurnýjanlegu eldsneyti innviði til orkuskipta og síðan tækjabúnað sem nýtir endanlega orku nýtir endurnýjanlega orku í stað olíu. Þannig að þá nú bara verkefni stjórnar Orkusjóðs mjög einfalt að útluta 900 milljónum í 7 milljarða umsókn. Og þetta eru svona stærstu verkefni í umsóknunum eins og kom fram á glærin hérna áðan, ég ætla ekki að tíunda þannig eitt nánar. En þetta þetta niðurstaðan okkar. Eftir þessa miklu yfirferð þá skiptast fjárhæðina með þessum hætti, 76,4 miljónir til endurnýjanlegs eldsneytis, 273 fyrir innviði hvers konar í orkuskiptum og síðan 560 miljónir tækjabúnaði sem nýtir endurnýjanlega orku í stað olíu. Og þetta á mjög fjölbreyttu sviði og ráðherra fór hérna yfir helstu atvinnuvegina og kannski má segja að við erum bæði í útlitinu núna í ár og á þessu ári að ná loksinn, segi ég, svona markverðum árangri til dæmis í orkuskiptum í fiskveiðum. Við erum með mjög sterk áhugaverð verkefni þar. Við erum með fleiri kríteríur heldur við erum kannski að setja fram í okkar auglýsingum hvernig við flokkum umsóknir og stóra kríterían eins og ráðherra bent á hann, þess að hvað á beinni ábyrgð Íslands. Við erum með heilmikið umsóknir sem að tengjast til dæmis landtengingum í höfnum, tenginga skemmtiferðaskipa og okkar hlutverk fyrst og fremst að horfa til beinnar ábyrgð Íslands þannig að þau verkefni fara þá aftur í röðina. Ég nefni þetta bara sem dæmi að þetta ekki alveg einfalt útluta 900 milljónum í 7 milljarða verkefni. En þetta svona stóra myndin og síðan eru fleiri sjónarmið sem að þingið og ráðherrann leggur áherslu á og síðan okkar hlutverki í stjórn Orkusjóðs að fullnusta og það að dreifa þessum verkefnum líkum landið og við síðan með áherslu punkta eins og í innviðum vegna orkuskipta í samgöngum að horfa freka til landsvega þar sem markaðsbrestur. Þess vegna eru nokkra útlutanir á norðausturhorni landsins núna bara til að þétta hleðslstöðanetið þar og við að hörfa meira út úr rafhleðslstöðum í samgöngum þar sem markaðurinn að verða sterkari og koma með afgerandi hætt inn í. Síðan inn í þessum umsóknum, eins og ég sagði áðan, bara gríðarlega mikið flóra. Nú eigið að geta opna þessa slóð orkusjóðu.is og séð útlutununa. Við ætlum ekki að telja upp styrkina hér í dag en mér langar líka að segja áður en að ég kannski bara líkmálinu að segja að við munum í Orkusjóði halda fund núna eftir nokkra vikur þar sem við gefum þeim sem að fá útlutun núna og taka styrkin þegar við vitum hverju munu taka styrkin og gera við okkur samninga þar sem eru fá tækifæra á að kynna verkefni sín. Þetta eru miklu fleiri verkefni heldur en komast fyrir á þessari glæru. Í öðru lagi vil ég segja að í okkar verki í stjórn Orkusjóðs höfum við verið að meira horfa til hringrásahagkerfisins og tegja okkur lengra þanga því að þar með því að setja orkuskipti og orkumál við hringrásahagkerfi erum að ná meiri árangri að minnka losun.
Þetta svona í aðalatriðum það sem að ég vildi allavega segja ykkur núna þegar ég núna geta opnað slóðina, sé hver ykkar útlutun Ég kom ekki hérna til að segja að það fengu allir sitt nema síðu sé en ég þakkláttu fyrir áhugan ykkar. Það mikill kraftur undir í samfélaginu, það sjáum við meðal annars og umsóknir til Orkusjóðs, allar þessa miklu umsóknir, mjög metnaðarfullar, auðvitað langar manni að geta hjálpað fleirum. Orkusjóður mun halda áfram sínu verki og ég trúi því að með ykkar áhuga, krafti og stuðningi geti Orkusjóður áfram verið öflugt tæki til þess að leysa þessi mál sem ráðherra var að reykja hérna áðan. Lokum aðeins að segja, stundum líður mér eins og orkuskiptin sé og markmiðinu loslagsmálum sé bara óklýfur múr en þetta að hafa unnið í orkusjóði og þessum útlutunum nú nokkuð tíma þá ég mjög bjartsýnn en þetta svolítið eins og tómatsósan með hristir flöskuna lengi svo bara kemur þetta en við skulum ekki láta það vera sjálfgefið að þetta bara leysist við þurfum dag og nótt að vera upptekin að vinna því takk Já, ég vil þakka Haraldi fyrir og bíðast velvirðingar, ég glemt að kynna hann til leiks, en Haraldur hefur ekki bara staðið sér vel sem formaður Orkusjós og þegar hann yfirgá okkur því miður á þinginu til að sína öðrum störum að þá gerði ég samning við bæjaryfjöld á Akranesi, hann yrði áfram formaður, því að það náttúrulega ekki bara mikil þekking og reynsla sem þar hefur komið hjá honum heldur það nú bara þannig svo það sé sagt að hann bjó nú bara eiginlega þennan eða endur vakti þennan sjóð sem mjög fannst vera mikil framsýni og það ekkit mjög mörg ár síðan að það voru hvað 20 miljónir eða hvað það var sem að var útdeilt úr sjóðnum en mér finnst það mjög vel við hæfi og góð hugmynd hjá Haraldi að beita sér fyrir því að við notum módel sem við þekktum vel og nýst okkur vel. En ég vil nú nota samt bara tækifæri hér í blálokin aftur. Þakka ykkur fyrir það að sækja og koma með þessa góðar hugmyndir og óska ykkur til hamingju og það sem að þau verkefni sem að þið standi fyrir að ég samfærir og veit að það mun nýtast land og þjóð. En síðan viljum við líka kannski fá tækifæri hér aðeins til þess að spjalla og hér að vísu í það minnsta einn maður sem var með mér í ungum sjálfstæðismönnum ég vil nú geta skaðan með því að segja frá því en þegar við vorum ungum sjálfstæðismönnum sem voru svolítið síðan að þá sóttu við mjög mikið í það sem er núna verður á boðstólnum sem að heitir ósop sem stendur fyrir ókepi snittur og brennivín og ég vil bara byði ykkur að fara fram og njóta og ég vona við hér góða stund og aftur til hamingju og gangi ykkur og okkur vel.